Mselxir fell-awen, ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Ṛebbi isawal-iken iḍ-agi, fiḥel wi ken-ilan, ad tusserḥem si tudert-nni ay tettidirem, ad tebdum tudert tajdiṭ. Saɛa saɛa qebleɣ tibratin sɣur ilemẓiyen yeɛyan si lḥala-nsen. Ttqelliben lekwaɣeḍ ad ffɣen si tmurt, ad bdun tudert tajdiṭ deg tmura iṛumiyen. Ḥesben dinna ara afen lḥuriya, lefṛaḥ d tidet. Aytmaten tisetmatin, alaxaṭer iḥemmel-iken Ṛebbi, ibɣa ad ken-yessefhem bunadem ur nefṛaḥ ara, mačči di lḥala-s i ixuṣṣen. D netta s yiman-is i ixuṣṣen. Yiwen wass, yiwen n lḥakem n Wudayen isem-is Nikudam, iruḥ ɣer Sidna Ɛisa deg yiḍ i wakken ad t-isteqsi. Nikudam d win yettnadin tidet s ukukru. Yenna-yas i Sidna Ɛisa: "Ya Sidi, nessen keččini d lɛalem i d-yusan sɣur Ṛebbi, imi yiwen ur yezmir ad ixdem lɛalamat-nni i txedmeḍ, ma ur yelli ara Ṛebbi yid-s." Sidna Ɛisa iǧaweb-it: "Qqareɣ-ak s tidet, ma yella bunadem ur d-iɛawed ara tilalit, ur izmir ad iẓer ddewla n Ṛebbi." Nikudam yenna-yas: "Amek ara yeḍru wayagi? Ɛni yezmer bunadem, mi ara yili d amɣar, ad ikcem ar tɛebbuḍt n yemma-s i wakken ad d-iɛiwed tilalit nniḍen?" Sidna Ɛisa iǧaweb-it: "Qqareɣ-ak s tidet, s tidet, ma yella bunadem ur d-ilul ara s tlilit n waman akked tlilit n Ṛṛuḥ, ur yezmir ad ikcem ɣer ddewla n Ṛebbi. Ayen ilulen s tnefsit n tnefsit, ayen ilulen s Ṛṛuḥ n Ṛṛuḥ. Ur ttewḥid ara imi k-nniɣ, ilaq-awen ad tɛiwdem talalit tajdiṭ. Abeḥri ittsuḍu anda s-yehwa, tselleḍ i ṣṣut-is, walakin ur teẓriḍ ansa d-yekka neɣ anda iteddu. Akkagi ara yili ula deg bunadem ilulen s Ṛṛuḥ, talalit tajdiṭ. Ibeddel wayen deg-i, mačči ɣef wayen i xedmeɣ s tezmert-iw, lameɛna imi bdiɣ ɣɣareɣ awal, smeḥsiseɣ i wawal-is, i win ittwasemman d awal n Ṛebbi. Seg wasmi t-ǧǧiɣ ikcem deg wul-iw, ibeddel tudert-iw irkel, ifka-yi-d tudert tajdiṭ." Nekni i ken-iheddren deg nnubat-agi, neqbel tudert-nni tajdiṭ sɣur Sidna Ɛisa, imi d netta i ixellṣen ṭṭlaba-nneɣ zdat Ṛebbi s idammen-is. Am llufanat ilalen deg ddunit, nebda tudert tajdiṭ. Am llufan mi ara d-ilal, ilaq-as uyefki di tazwara, alamma yegma-d, umbeɛd ad s-ttaken lebẓer d igumma, yeɛni lxeḍra d lfakya, i wakken ara yeǧhid ad yimɣur. Dagini, lmakla, lmeɛna-is d awal n Ṛebbi. Mi ara d-yas yiwen ɣur-s, ad ibdu ad iɣɣar awal-is, ad ifhem ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma yeẓra, yufa-d acu yettraǧu Ṛebbi deg tudert-is. Sidna Ɛisa yenna-d: "D nekkini i d aɣrum n tudert, win i d-yusan ar ɣur-i ur yettuɣal ara ad illaẓ, win yumnen yis-i ur yettuɣal ara maḍi ad ifad." Kečč, kemmini ifuden ɣef lḥala lɛali. Ḥaca ma tesɛiḍ deg-k tudert-nni tajdiṭ i d-ittak Sidna Ɛisa, ara tafeḍ lefṛaḥ d wayen isserwayen wul n bunadem. Ɣur-i teẓẓleḍ ifassen-ik, tessawleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg rebbi-ik, tersed leḥnana-k fell-i, tenniḍ efk-iyi-d ul-ik, iyya-d ad tedduḍ yid-i, tenniḍ bɣiɣ tudert-ik, bɣiɣ ad temneḍ yis-i. Nekk am aqcic d ameẓyan, Ass-a usiɣ-d ar ɣur-k, nekk am aqcic d llufan. Ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. La, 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 la. La, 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 la. Ass-agi ɣur-neɣ tinebgit d tajdiṭ, ad teḥku-d amek i tɛac akked Sidna Ɛisa, amek i tbeddel tudert-is. Tura ad qeddmeɣ ultma-agi, lɛeslama-m. Iselmek a gma, d ṣṣeḥ usiɣ-d ass-agi ad ken-id-ẓureɣ, d tinebgit tajdiṭ. Usiɣ-d akken ad ken-d-ḥkuɣ ɣef tudert-iw, ɣef wayen ibeddlen deg-i, ɣef lferḥ-agi tettwaliḍ deg wudem-iw. Xaṭer d ayen ur nettwaffer ara. Ur zmireɣ ara ad t-id-ffreɣ i lɛibad, u bɣiɣ ula d nitni ad issinen acu i ibeddlen deg-i, tamɛict i ɛaceɣ, tudert-inu. Bɣiɣ ad ẓren medden acu i ibeddlen deg-i, akken ula d nitni ad issinen awal n Ṛebbi, ad issinen tudert, ad issinen tudert tajdiṭ, ad issinen Sidna Ɛisa amek i d-yusa, amek yemmut, amek yuɣal iḥya-d si lmegtin. U akken i d-nniɣ tura, d ṣṣeḥ, mebla Sidna Ɛisa, d lmuḥal winna yessinen Sidi Ṛebbi, axaṭer ḥaca d netta i d-ittaken tafat, i d-ittaken lehna, i d-ittaken laman deg wul, axaṭer mebla yis ulac tudert tajdiṭ, ulac tudert n dayem. Ḥaca netta i d-ittaken laman deg wul, u d-ittaken lḥaǧa swayes ara iḥuss lɛebd belli yesɛa tudert n dayem, xas lɛebd immut, lǧessa-s xas d ṣṣeḥ ad temmet, ameɛna ṛṛuḥ-is ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi. U akken ad ken-d-iniɣ ay atmaten, nekkini d ayen i jerrbeɣ deg iman-iw, axaṭer d ayen i yexdem di ddunit-iw, ma xeddmeɣ, yettɛawan-iyi, ma ttẓallaɣ ɣef lǧal n watmaten d tisetmatin, isell-iyi-d, axaṭer nettḥussu ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ikcem deg wulawen-nneɣ, ikcem u yettɛawan-aneɣ s lqewwa, ama di lxedma-nneɣ, ama deg wayen i s-neṭṭalab urkelli. U nekkini daɣen ad ken-d-iniɣ ay atmaten belli lliɣ zik xeddmeɣ di lbiru. Uɣaleɣ, armi uɣaleɣ xeddmeɣ ddeqs akkenni waḥed, acḥal ad ken-d-iniɣ, waḥed qrib 20 sna-agi nekkini, uɣaleɣ mulleɣ. U bɣiɣ ad xedmeɣ lxedma ay iwulmen i nekkini. Armi d ass, d yiwwas, asmi yebɣa Sidi Ṛebbi aḥnin, yefka-yi-d yiwet lxedma, tura ad t-ḥemdeɣ, ad t-cekkreɣ, yefka-yi-d yiwet lxedma i yi-iwulmen i nekkini, xeddmeɣ akked imuḍan, ttɛawaneɣ-ten, ttasen-d ɣef yiẓri-nsen, akken ad dawin, u ferḥen yis-i ma yi-iwali nekk. Nnecraḥeɣ ɣur-sen, ttaḍsaɣ ɣur-sen, ttreḥḥibeɣ yis-sen akken yelzem, axaṭer ayen illan deg wul-iw, ssufɣeɣ-t-id deg wudem-iw. D ayen d tafat n Sidna Ɛisa i d-itteffɣen deg wudem-iw. U aṭas n medden tikwal balak i s-iqqaren amek tagi txulef ɣef tiyaḍ, ameɛna lxilaf-agi, ḥaca Sidna Ɛisa i t-id-ittaken, axaṭer d netta i yemmuten fell-aneɣ, d netta i ɣ-d-ifkan tafat, u s yis i nedder. U d netta i d izimer Ṛebbi, d izimer i d-iceggeɛ Ṛebbi, yemmut fell-aneɣ, uzzlen idammen-is fell-aɣ, akken ad ɣ-imḥu akk ssiyat, u s yis ayagi i ssneɣ tafat, u ttmenniɣ a Ṛebbi ɛzizen, akken aṭas ad d-yasen n lerwaḥ, akken ad d-asen ɣur-s, ad t-issinen s yisem n Sidna Ɛisa. Ula d kunwi, ay atmaten d tisetmatin, tzemrem ad tbeddlem iḍ-agi. Acu d lmufid? Mačči ad tbeddlem tmurt-nwen iwakken ara tafem lefraḥ, lameɛna ad d-tasem ɣer Sidna Ɛisa ad ken-ibeddel kunwi. Ad ikkes ddnub-nwen, dɣa dinna anda tellam, ad ibeddel lḥala-nwen. Ad ikkes seg wulawen-nwen lḥezn, ad ken-yaččar s lefraḥ-is, s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg-wen. Ad ken-yefk amenni ad tidirem i wiyeḍ, mačči ad tqeblem ala nnfeɛ-nwen. A win yeɛyan deg yir yiles, a win ddunit tesseḥnunes, a win yebbuben leḥzen, bubben leḥzen. A win yeɛyan deg yir yiles, a win ddunit tesseḥnunes, A win yebbuben leḥzen, bubben leḥzen. Ɛisa d ameksa yemdanen, yettmuddu lehna, bla yedrimen, bla yedrimen. F tlili medden ttnadin, d ubrid n tili bɣan ad ɛeddin. Ttun bunadem i tt-id-iwwin, i tt-id-iwwin. Ɛisa yenna, nekk d abrid, ṣaḥet tudert, ṣaḥet tudert. A win yettnadin ɣef tidet, Ɛisa d netta ay d tudert. Anef-as ad k-yeṭṭef afus, ad k-yeṭṭef afus. D ubrid leḥzen ad k-yekkes, ur ttarra iman-ik d lfahem. Eǧǧ-it wul-ik ad yekcem, ad yekcem. Ṛebbi yebɣa ad ken-iserreḥ iḍ-agi si tudert-nni ay tettidirem, yebɣa ad ken-yefk tudert-is tajdiṭ deg Ɛisa Lmasiḥ. I win ara ɣ-yektben ddurt-agi, ad as-nceggeɛ yiwet tektabt isem-is La Nouvelle Vie en Christ. Ketbet ihi i nnuba Lexbar n Lxir, Chez la Taos, quartier du Jas, 13950 Cadolive, France. Ceyyɛet diɣen leɛlwan-nwen i lǧawab. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, Chez la Taos, quartier du Jas, 13959, Cadolive, France. Ar lḥedd i teddun, azul fell-awen. Ur ttaggad ad iteddun, ur ttaggad ayen ad yeḍrun, ur ttaggad ad iteddun, ur ttaggad ayen ad yeḍrun. Neɣ ayagi n wass ad yaweḍ ayen yelhan i k-yettrajun. Neɣ ayagi n wass ad yaweḍ ayen yelhan i k-yettrajun, ur ttaggad. Ur ttaggad ma ssawlen-ak, neɣ ɣef tidet ad tettuteḍ. Ur ttaggad ma teǧǧiḍ aytma-k, ar d ak-awin da ur teɛlimeḍ. Neɣ ṛṛuḥ ur d-irezzu fell-ak, yis-m lliɣ temmeslayeḍ. Neɣ ṛṛuḥ ur d-irezzu fell-ak, yis-m lliɣ temmeslayeḍ. Ur ttaggad. Ur ttaggad ma tesliḍ i ccwal, atan fukken widen yumnen. Ur ttaggad ma tenhewwal, atan tenxer tmurt i yes-sen. Ur tettu s lɛehd i wawal, fkiɣ-d mmi ad k-iselken. Ur tettu s lɛehd i wawal, fkiɣ-d mmi ad k-iselken. Ur ttaggad.